Ополоктуур маннык остуол баар этэ, онно былаана маннык остуолунан аһыыр этилэр, онно былаана скатертарга баран аспытаһыы этилэр, онно онно былаана аныыр этилэр. Хайдах быһыылааҕый? Төгүрүк. Төгүрүк быһыылаах сахалыы остуол туһунан кэпсээтэ дии. Сардаана, маладьыас. Дьэрэ, ким хааллай? Лилия кэпсиэх. Дьэрэ, Ханнык ойууну таллык? Үрүмэччи. Бастаан үрүмэччи окко олорбут уонна куоска көрбүт уонна эккирэппит кинини сири гыммыт, ону ыстаммыт уонна уонна киирбэтэҕэ, көтөн хаалбыта. Тыый! Лилии кэпсээнигэр ким герой буолан таҕыстай? Үрүмэччи кыайыылаах буолан таҕыста дии. Туохтан куоппут эбитий? Куоскаттан. Куоскаттан куоппут эбит. Наһаа үчүгэй кэпсээни кэпсээтэ дии. Харахпар мин ойуулаан көрдүм. Чэрэ Алешабытын истиэххэ Алеша. Туох туһунан кэпсэтин баалаҕай? Хас бу тайах баар, ньургуһун баар. Кэпсиигин да? Өссө кыркыйым. Тоноҕоччу туһунан кэпсиэхпин сөп. Алешаҕа көмөлөһөбүт да оҕолор? Аһаа, дьэрэ ханныгы талабытый бойуттан? Давай ньургуһун. Ньургуһун. Дьэрэ, ньургуһун хайдах эрэккиний?